Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени бӕрӕг кӕны дуканиты куыст. Абон бӕрнон кусджытӕ федтой Дзӕуджыхъӕуы стыр дуканиты сӕрмагонд домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой ӕви нӕ, уый радзурдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ вӕййы предмет астрономи. Ӕз предмет уарзын, фӕцӕуын ӕм зӕрдиагӕй, мӕнӕ абон раластой планетаримӕ, цӕмӕй хуыздӕр базонӕм уыцы предмет. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди. Планетӕты сконд ӕмӕ стъалыты гуыппартӕ. Алагиры хъӕды техникумы студенттӕ абон базонгӕ сты уӕларвон тыгъдады сусӕгдзинӕдтимӕ. Уымӕй уӕлдай студенттӕн сарӕзтой экскурси мидхъуыддӕгты министрады музейы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ йыл дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм конкурстӕ нӕ Ирыстоны арӕхдӕр цӕуа. Аллоныстон ивгъуыды сурӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой аивадон уацмысты ӕркастӕн. Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстон залы уӕлахиздзауты кадджын уавӕры схорзӕх кодтой. Конкурсы тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 78 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 9209. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1286 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 648, ковидимӕ 169-ӕй, реанимацийы фондз адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц иуӕндӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 572 адӕймаджы, коронавирус дзы ис 161-мӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай ӕртӕ рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 31 сывӕллоны ӕмӕ 13 хистӕр кары адӕймаджы. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениемӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ сарӕзтой профилактикон рейд. Бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон объекттӕ. Ӕркастысты, хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ ифтонг сты ӕви нӕ, уымӕ. Хъуамӕ бӕстыхайы ӕнӕмӕнг уа уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕнтӕ, уыимӕ ма алы бон дӕр кусджытӕн бӕрӕггонд уа сӕ буары тӕвд. Дуканиты хъуамӕ уа социалон дистанцийӕн нысӕнттӕ. Ӕппӕт уагхӕлдтыты фӕдыл дӕр ведомствоты специалисттӕ сарӕзтой протоколтӕ. Дарддӕр сӕ хӕццӕ кӕндзысты тӕрхондонмӕ. Рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылбон. Сегодня мы проверяем строймаркет Марио. В данном магазине не было обнаружено нарушений санитарных требований. У них соблюдается масочный режим, дезрежим у них соблюдается. Также имеется у них оборудование по обеззараживанию воздуха. Проверяем супермаркет «Пятерочка», где были обнаружены то, что у них не проводится термометрия для выявления больных. Также у них отсутствие оборудования по обеззараживанию воздуха. Масочный режим у них соблюдается частично сотрудниками. Курорт Мамысоны резиденттӕн фӕкъаддӕр кӕндзысты ӕфтиӕгтыл хъалоны вӕрды бӕрц. Ахӕм закъоны проект сфидар кодта парламент. Хъалоны ставкӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты 13 ӕнӕхъӕн фондздӕсӕм хайы проценты онг. Республикӕйы экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн бакуыстой дыууӕ хъомысджын резиденты курдиӕттыл. Куыст дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Ахӕм ӕххуыс кусдзӕн дӕс азы бӕрц. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, организациты ӕфтиӕгтыл хъалоны ставкӕ у 2%. Уыдонӕй ӕвддӕс цӕуынц регионалон бюджетмӕ, ӕртӕ та федералонмӕ. Фыццаг къахдзӕфтӕ амалхъомады чи кӕны, уыцы адӕмӕн ӕххуыс. Экономикон райрӕзты министрадмӕ ӕрыгон амалхъом адӕмӕй грантты хуысы фӕдыл сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 40 адӕймаджы. Уый фӕдыл ацыд къамисы ӕмбырд. Архайдтой дзы профилон ведомствоты минӕвӕрттӕ. Паддзахадон ӕххуыс райсынвӕнд чи кӕны, уыдон бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Программӕ ӕххӕст кӕнынц республикон бюджеты ӕххуысӕй. Ныридӕгӕн арӕзт цӕуы цыппӕрӕм хатт. Ацы аз грантты иумӕйаг бӕрц у ӕртӕ милуан сомы. По результатам защиты, в зависимости в какой отрасли реализуется проект, кем реализуется, как, будет приниматься соответствующее решение. Общий объем бюджета на первый этап 3 миллиона рублей. Планируем сегодня поддержать не менее 10 предпринимателей. Приоритетом у нас сегодня являются небольшие производства, сфера сельского хозяйства, туризм, проекты, которые реализуются в горных территориях республики, ну и, конечно же, молодежное предпринимательство. Ахуырады национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны скъолаты сцалцӕг кодтой ӕхсӕз спортивон залы. Ӕнӕниз цардыуаг ӕххӕст кӕнынӕн ныр ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис Рамоновайы скъолайы, Елхоты фыццӕгӕм, Нары, Камбилеевкӕйы, Архонкӕйы, Архонская станицӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм ахуыргӕнӕндӕтты. Се ппӕт дӕр ифтонггонд сты спортивон кусӕнгӕрзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй капиталон рацарӕзтыл схардз кодтой дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Кӕмдӕр раивтой бӕстыхайы сӕр, сног кодтой электрон тыхы телтӕ, ногтыл баивтой рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, кӕмдӕр та хъармгӕнӕн системӕ. Скодтой мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр, къултӕ ӕмӕ цартӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд радзырдта, афтӕмӕй ахуырадон уагдӕттӕн ис, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм хъӕугӕ инвентарь. Афтӕмӕй дзы спортӕй архайыны фадат ис канд скъоладзаутӕн нӕ, фӕлӕ ма бынӕттон цӕрджытӕй се ппӕтӕн дӕр. Национ проекты руаджы 2014 азӕй нырмӕ базылдысты 42 скъолайы спортивон залмӕ. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ скъолайы физикон ахуырад ӕмӕ хъомылады программӕйы ахсджиаг бынат ахсы фӕсурокты куыст ӕмӕ курдиатджын сывӕллӕттимӕ архайд дӕр. 2010 азы 63 000 скъоладзауӕй фылдӕр бацархайдтой республикон ӕфсӕддон-патриотон хъӕзтыты ӕмӕ алыхуызон спортивон хуызтӕй ерысты. Национ проект ахуырады фӕлгӕты фидӕн аз цалцӕг кӕндзысты ноджы 14 спортивон залы хъӕуты скъолаты. Медицинӕйы ӕмбисонды диссаг ӕмӕ афойнадыл ӕххуыс. Цыппӕрдӕсаздзыд Гокъонаты Рома тыхсти нӕ республикӕйы цы нӕма дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм низӕй. Рабӕрӕг ӕм ис туджы дадзинты мальформаци. Лӕппуйы ӕвӕстиатӕй хъуыд дзӕбӕх кӕнынмӕ Мӕскуымӕ ласын. Йӕ ныййарджытӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты Битарты Вячеславмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уавӕрмӕ йӕ хъус ӕрдардта ӕмӕ лӕппуйы арвыстой Мӕскуымӕ сӕрмагонд хӕдтӕхӕгыл. Лӕппу цы баци, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дзӕбӕхгӕнӕн гимнастикӕ ӕмӕ физиотерапия. Фӕстаг дыууӕ къуырийы дӕргъы сты цыппӕрдӕсаздзыд Ромайӕн йӕ царды вазыгджын хай. Дыууӕ мӕйы размӕ лӕппу бавзӕрста уӕззау нейрохирургон операци. Уыцы бонты цаутӕ Гокъонаты бинонтӕ ӕрхъуыды кӕнынц зӕрдӕрисгӕйӕ. Йӕ сӕр риссын райдыдта ӕмӕ мӕм радзырдта, мӕ сӕр риссы. Мӕн загътон хос баназ, фӕлӕ ницы хос ын ницы феххуыс и. Ну, фӕстӕдӕр йӕхи ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр хатын райдыдта ӕмӕ скорыймӕ радзырдта. Уыдон ӕрбаластой детский больницӕйы реанимацимӕ ӕмӕ ӕртӕ боны реанимацийы фестӕм. Дохтыртӕ Ромамӕ рабӕрӕг кодтой тугӕнхъӕвзт, тугдадзинты мальформаци. Нӕ республикӕйы уыцы низ нӕ дзӕбӕх кӕнынц. Ӕвӕстиатӕй хъуыди атӕхын Мӕскуымӕ. Лӕппуйӕн операци скӕнынӕн разыйы дзуапп ӕрӕрвыстой Бурденкойы номыл нейрохирургийы центры специалисттӕ. Фӕлӕ рынчыны уавӕр тӕссаг уыди ӕмӕ атӕхӕн уыди ӕрмӕст сӕрмагонд хӕдтӕхӕгыл. Гокъонаты бинонтӕ ӕххуысагур бахатыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Ӕхсӕзӕм сентябры Ромӕйы аластой Мӕскуымӕ. Тынг нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ бинонты номӕй Вячеслав Зелимхановичу Битарову. Йе ргом нӕм раздӕхта, нӕ зындзинады иу фарс нал уыди, фӕлӕ куыддӕриддӕр йӕ бон уыди, куыд хуыздӕр бацархайой, цӕй тыххӕй йӕ цард дарддӕр иннӕ сывӕллӕттимӕ дзӕбӕхӕй ӕрвита, уый тыххӕй самолет уыдис, атахтыстӕм, операци йын скодтой Ромайӕн. Бурденкойы номыл нейрохирургон центры дохтыртӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы сывӕллӕтты клиникон рынчындоны дохтыртӕ бакодтой тынг лыстӕг куыст. Сӕвӕрдтой Ромайӕн дренаж, цӕмӕй фӕндаг бафӕраза. Ныр уӕззау операци фӕстейӕ баззад. Сывӕллӕтты клиникон рынчындоны реабилитацион центры Рома ногӕй йӕ къӕхтыл слӕууыди. Фӕхуыздӕр йӕ къӕхтӕ ӕмӕ йӕ къухты змӕлд, уӕдӕ йӕ моторикӕ ӕмӕ иумӕйаг уавӕр дӕр хуыздӕр кӕнынц. Ребенок плохо ходил, нарушались, вот полностью были нарушены функции левой руки, левой ноги. То есть он хромал, спотыкался, ничего не мог делать левой рукой. Силы не было в левых конечностях вообще практически. Он прошел двухнедельный курс реабилитации. После лечения отмечается выраженная положительная динамика. Ребенок стал устойчивее ходить, он стал активнее, более выносливым стал, и движения практически в суставах левых конечностей полностью восстановились. Ну, несмотря на это, он нуждается в постоянной такой регулярной реабилитации, то есть это не повод останавливаться. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ Ромайӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ, цӕмӕй ногӕй сфидар уа ӕмӕ раздӕры цардмӕ раздӕха. Ныр та уал арӕхстгай ӕххӕст кӕны дохтырты ӕппӕт амындтытӕ. Фӕнды йӕ тагъддӕр ацӕуын скъоламӕ ӕмӕ спортӕй ногӕй райдайын архайын. Операцийы фӕстӕ мӕ къах ӕмӕ мӕ къух ӕвзӕр куыстой. Мӕ галиу къах ӕмӕ къух. Цӕмӕй ногӕй ӕркусой мӕ къах ӕмӕ къух, дохтыртимӕ ногӕй кусӕм. Бертӕ хъӕбӕр фӕхуыздӕр и мӕ къах ӕмӕ мӕ къух. Хъуыды дӕр хорз кӕн, уже ӕмдзӕвгӕ дӕр мӕ бон у бахъуыды кӕнын. Ӕмӕ ногӕй ӕнӕниз суӕвыны фӕндагыл ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты ахизынмӕ Рома у цӕттӕ. Йӕ бӕллиц йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый фидарӕй зоны. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ базоныны фадат абон фӕци Алагиры техникумы студенттӕн. Фӕсивӕдӕн равдыстой планетарийы ахуыргӕнӕн тренажерон центр. Сӕхи бафӕлвӕрдтой космонавты бынаты. Уымӕй уӕлдай ма афӕлгӕсыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музейы экспонаттыл дӕр. Цы нкъарӕнтӕ бавзӕрстой, радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Космосы тыгъдады зилын, хӕстӕг бацӕуын планетӕтӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дуджы февзӕрын. Алагиры хъӕды хӕдзарады техникумы студенттӕ абон бирӕ ӕмбисонды ӕнкъарӕнтӕ бавзӕрстой. Сӕ иу Мсойты Солтан куыд радзырдта, афтӕмӕй планетарий ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады музейы фыццаг хатт уыд. Тынг фӕцыди дзӕбӕх экскурси уыди, равдыстой нын космосы технологи, космосы изучать кӕнӕ ахӕм технологитӕ. Рагон календар кӕд скодтой, равдыстой нын Гагарин цавӕр ракетӕйыл атахти, йӕ схемӕтӕ. Фӕзыди мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ артиллеритӕ дзы мӕнӕ хӕсты заманты дӕр. Хъӕды хӕдзарады техникумы астрономи ахуыр кӕнын райдайынц фыццӕгӕм курсӕй. Дзугкойты Мадинӕйӕн у йӕ уарзондӕр предметтӕй иу, тынг разыйӕ баззад. Ӕз предмет уарзын, фӕцӕуын ӕм зӕрдиагӕй, мӕнӕ абон раластой планетаримӕ, цӕмӕй хуыздӕр базонӕм уыцы предмет. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди. Дарддӕр бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады музей. Ам дӕс залы мидӕг ӕвдыст цӕуынц Уӕрӕсейы историйы ӕппӕт къӕпхӕнтӕ. Нам удастся заложить в юные умы стремление к новым открытиям, к новым познаниям, если мы к ним придет понимание того, что все интересное не на диване с гаджетами, а в новых зданиях, то вот это и есть главная цель сегодняшней вот такой экскурсии. Ахӕм фадат фӕсивӕдӕн фӕзынди парти Иугонд Уӕрӕсейы алагираг хайады хъӕппӕрисы руаджы. Сӕйраг нысан – ахуырдзаутӕн теориимӕ иумӕ дӕттын практикон зонындзинӕдтӕ дӕр. Ноджы хуыздӕр базоной ӕмӕ сын куы загътам, мӕнӕ цӕуын цӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, тынг ӕхсызгон сын уыдис. Экскурсийы кӕронбӕттӕны студенттӕ сарӕзтой акци «Стоп наркотики», зӕгъгӕ. Адӕмӕн лӕвӕрдтой брошюрӕтӕ, наркотиктӕ цы зиан хӕссынц, уый ӕмбарынӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куысты мидӕг дӕнцӕгӕн хӕссинаг чи сси ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн службӕйы рӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн чи хӕссы, уыцы пъӕлицӕйӕгтӕн аргъ скодта мидхъуыддӕгты разамынд. Схорзӕх сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Профилон министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй участковыйты куыст бӕрнон у, уымӕн ӕмӕ рад кӕм хӕссынц, уым дзуапп дӕттынц бынӕттон цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ иумӕйаг сабырдзинадӕн. Уый хынцгӕйӕ ӕвдисӕн сты, йӕ куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ ма чи ӕвдисы ӕмӕ службӕ намысджынӕй чи хӕссы, уыдон. Ахӕм офицерты хсӕн Хуыгаты Андрей, Гӕджиты Давид ӕмӕ Аркъауты Аслан. Се мрӕнхъ Хъодзасты Дзерассӕ дӕр сылгоймаг уӕвгӕйӕ йыл цы вазыгджын хӕс сӕвӕрдтой, уый ххӕст кӕны. Кадджын мадзалы йын скодтой уӕлдай стырдӕр аргъ. Аллоныстон ивгъуыды сурӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой аивадон уацмысты ӕркастӕн. Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы кадджын уавӕры схорзӕх кодтой уӕлахиздзауты. Ракодтой сын арфӕйы ныхӕстӕ. Конкурс сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы епархи, нӕ республикӕйы фысджыты цӕдис, Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институт ӕмӕ нӕ республикӕйы национ музей. Сбастой йӕ Аланийы аргъуыды 1100 азимӕ. Мӕйы дӕргъы цы равдыст цыд, уым фенӕн уыд нӕ республикӕйы нывгӕнджытӕй уӕлдай мӕскуыйаг, Францийӕ, Бельгийӕ, Венгрийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй нывгӕнджыты куыстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕдӕйӕ фылдӕр се ппӕт дӕр сты аланты историйы дуджы цаутӕ ӕвдисӕг. Уӕхӕдӕг дӕр нут равдыст иттӕг хорз рауади, алкуыдӕр ӕй ис равдисӕн. Ӕмӕ мӕнӕ ацы нывтӕ кӕй сарӕзтой, уый у стыр кад ӕмӕ Равдисӕн сӕ и чингуыты дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ йыл дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм конкурстӕ нӕ Ирыстоны арӕхдӕр цӕуа ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма йӕ дарддӕр куыд ахӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ йӕ иннӕ бӕстӕты дӕр куыд феной, иннӕ республикӕты дӕр. Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Авд боны дӕргъы алы ирон хӕдзары дӕр хистӕртӕ кувынц се ртыгай чъиритӕй Хуыцауы минӕвармӕ, сӕхи ӕмӕ йыл сӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсынц. Арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстоны цӕрджытӕм абон ӕрбарвыста нӕ республикӕйы минӕвар Хъырымы Саулаты Валерий. Байхъусӕм ӕм. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд мӕ зынаргъ ирон адӕм, мӕ хотӕ ӕмӕ ме фсымӕртӕ. Бӕрӕгбон у ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕм ам цӕрынц Хъырымы, Севастополы, уыдоны номӕй мӕхи номӕй дӕр уын арфӕ кӕнын. Амондджын ут, ӕнӕниз ут, ӕнӕмаст ут, мӕнӕ ахӕм рӕстӕг у мӕ хъахъхъӕнут. Мах иу адӕм стӕм ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕм. Не ппӕт дӕр дзӕбӕх куыдӕм, ӕнӕниз куыдӕм нӕ маст куыдӕм. Тынг амондджын стӕм мах нӕ кӕстӕртӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты царды фӕндаг рӕсугъд куыд уа, амондджын куыд уа. Фыдбылызӕй хъахъхъӕд куыд уой, ӕнӕниз куыд уой, ӕнӕмаст куыд уой, уӕлахиз куыд уой, сӕ хъуыддагӕй дӕр Хуыцау нын уыцы амонд раттӕд. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлфтӕ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.